gedungnya mewah-mewah, rumah warganya indah-indah, perekonomian warganya di atas rata-rata, masyarakatnya kaya-kaya semua. Bukan itu ukuran desa yang baik, desa yang barokah. Tapi desa disebut baik dan barokah itu ukurannya adalah orang-orang yang tinggal di desa tersebut, penghuni desa itu, masyarakatnya. Walaupun desa itu setiap ada lomba selalu juara, karena memang tertata dengan rapi, dalane cor-coran kabeh, kayak kandel core nganti 20 meter, omahe wong do kelem. Infrastrukturnya bagus, sarana prasarananya lengkap, ekonomi warganya di atas rata-rata, wonge sugih-sugih kabeh. Tapi kalau orang-orang yang tinggal di desa tersebut, artinya masyarakatnya banyak yang jahat, banyak copetnya, banyak malingnya, terus kerukunannya nggak terbina, agama dan moralnya juga rusak, jelek itu desa. Sebaliknya, walaupun sarana prasarana biasa-biasa saja, bahkan jalannya banyak yang rusak dan geronjal-geronjal, rumah warga juga sederhana, tapi warganya baik-baik, akhlaknya, moralnya, agamanya, keimanannya, sregep ngajinya, banyak zikirnya, guyub rukun kayak warga masyarakat Pucung Kidul Kroya sini. Nggak usah bendol ya kalau dilem. Ini desa yang baik, gitu loh. Kayak rumah disebut baik dan barokah, itu ukurannya bukan kok modelnya, bentuknya, biaya pembangunannya habis miliaran, bahan bangunannya serba kristal, ornamen-ornamennya bagus, semuanya impor dari luar negeri, seluruh ruangannya sudah ber-AC, bukan. Perabot-perabotnya mewah, bukan itu ukuran rumah baik dan barokah. Rumah baik dan barokah itu diukur dari penghuni rumahnya, alias orang-orang yang tinggal di dalam rumah itu. Walaupun rumah megah, mewah, indah, apik koyok rumah demit, tapi kalau dalam isinya keluarga yang berantakan, coba kehidupannya kacau, anak-anaknya broken home, nggak ada yang mau sekolah apalagi kuliah, nggak ada yang mau ngaji apalagi mondok ke pesantren, nakal-nakal anak-anaknya, suami istri tiap hari berantem, cekcok kayak angger petukan sing lanang nyaprut, sing wedok betutut. Masa suami baru pulang istri langsung nyangap, ketek mulai, sing lanang nesu tuh bedes kok kayak cangkem. Anaknya kerungu, loh bapakku ketek, ibuku bedes, berarti aku iki munyuk. Itu bukan rumah tapi kebun binatang. Karena sebagus apapun bangunan, kalau dalam isinya sapi namanya tetap kandang, betul? Bangunannya bagus mewah tapi dalam isinya kambing, namanya apa? Kandang. Rumah megah, mewah, indah, tapi kalau dalam isinya orang-orang yang perilakunya seperti binatang, itu bukan rumah tapi apa? Sing banter apa? Bahkan sebagus apapun rumah, mewah, megah, indah itu rumah, kalau dalam isinya orang sakit namanya ya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Rumahnya megah kayak istana, tapi dalam isinya mak lampir, nini pelet, gerandong, nyiblorong, namanya rumah hantu. Walaupun rumah itu kecil, mereng, jelek, gentengnya bocor, kalau udan itu es trocoh kabeh, ndak ada keramiknya, perabotannya serba sederhana, jelek rumahnya. Tapi dalam isinya keluarga yang bahagia, harmonis, ahli ibadah, suami solih, istri solihah, anak-anaknya dzurriatan thayyibah. Itu rumah tangga, meskipun rumahnya nggak ada tangganya.
Allahumma sholli ala Muhammad. Kayak baju Bu, baju disebut bagus dan barokah, itu ukurannya bukan bandrolnya yang mahal, bahannya yang kain kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, funky, trendy, modis. Ndak, ukuran baik dan barokahnya baju itu ya pemakainya, orang yang ada di dalam baju itu yang make. Walaupun baju itu bandrolnya mahal 700 juta, loh kok guyu? Ada, dikira kayak bajumu itu serba 35.000. Lah itu orangnya keplok-keplok itu. Lo ada loh orang bajunya harga 700 juta, ngono loh, mereknya pokoknya branded lah, terus kainnya sutra kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, api. Tapi maaf yang make wanita nakal. Baju itu jadi murah karena yang make orangnya murahan, betul? Nah, walaupun baju itu bandrolnya kayak baju jenengan serba 35.000, kainnya itu welek kaku, kayak jahitannya itu bukan benang, kawat bendrat, warnanya kontras, masa atas merah bawah hijau koyo kapsul. Tapi yang make wanita solihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, kayak wanita-wanita kroya. Tapi wanitanya nggak hadir di sini. Loh itu baju jadi mahal. Pak Camat kok dahar ra wes-wes ket mang. Jenengan kok tego, itu yang di sana itu loh nggak ada yang dahar. Mentang-mentang di atas terus lupa sama yang di bawah. Atasan jangan lupakan bawahan. Kalau atasan lupa bawahan ya gondal gandul lucu toh. Gitu loh, bisa di atas itu karena jasanya yang di bawah. Tuh Pak Camat, tadi sudah makan loh, sekarang makan lagi. Aslinya aku pengen, aku sungkan tapi loh ngapunten itu kalau yang make wanita solehah ahli ibadah berakhlakul karimah, walaupun bandrolnya murah, wes gak trendy, gak funky, gak modis, jadi mahal nilainya, betul Pak? Ayo Bapak Mas misalnya, sampean iki masih legan, belum punya pasangan, terus sampean disuruh milih 2 perempuan untuk jadi istri sampean. 1 perempuannya cantik tapi bajunya jelek, satunya bajunya bagus tapi perempuannya jelek. Sampean pilih yang mana Pak? Oh yang bajunya bagus perempuannya cantik. Wis dadi bojone wong wi. Ya pilih yang cantik meskipun bajunya jelek. Baju ki apa? Nek wis dadi bojo malah penak ora kelamben kok. Loh, sama ukuran baik dan barokahnya majelis pengajian itu bukan dari gebiarnya, tampilannya, jamaahnya ratusan ribu, gebiar, bukan itu. Tapi manfaatnya, kualitasnya, mutunya, ngono Bu. Wis ora tak terusno engko tekan ngendi-ngendi engko iki. Loh, kalau saya itu mulai ceramah tahun berapa ya? Sampai lupa aku. Entah 2005, entah 2006. Alhamdulillah bertahan sampai sekarang dan tetap FYP. Loh, nggak gampang loh bertahan di tengah ketatnya persaingan. Loh iya, nah, itu juga karena kamu sayang. Ya karena kamu masih tetap setia sama aku. Walaupun banyak bermunculan yang baru-baru kan kamu nggak berpaling ke lain hati. Makasih, I love you.
Loh, lah tanpa kamu aku bukan siapa-siapa. Makanya bagiku semua yang hadir di sini orang-orang penting. Pak Camat penting, Pak Kapolsek penting, Pak Lurah penting, tokoh-tokoh yang di atas panggung penting, tukang son penting. Jenengan semua penting bagi saya. Saya nggak bisa membayangkan tanpa jenengan saya di sini ceramah sendirian. Edan aku. Ngono lho. Semua penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Udah. Lah sekarang barokah itu yang bikin hidup bahagia. Barokah itu yang bikin nikmat. Tapi perlu diingat, nikmat sama enak itu beda loh ya. Nikmat itu enggak harus enak. Kadang-kadang nikmat itu sakit. Sakit tapi terasa nikmat. Maka saya katakan nikmat sama enak itu beda. Untuk memudahkan pemahaman, tolong dijawab yang kompak pertanyaan saya. Bapak Ibu, menurut panjenengan makan di restoran mewah sama makan di tengah sawah enak mana? Tengah sawah. Soalnya sampean ra tau no restoran mewah. Yang jeli kalau mau jawab pertanyaan. Pertanyaan saya itu enak mana? Yang bener jawabannya jelas enak di restoran mewah. Lah sampean kok jawab enak di tengah sawah? Karena sampean nggak pernah ke restoran mewah. Duh, kalau enaknya jelas enak yang di restoran mewah. Takono wong iki lho. Gak ngandel. Takono beliau-beliau. Menunya lebih lengkap, kualitasnya lebih tinggi, higienisnya juga lebih terjaga. Jelas lebih enak di restoran mewah. Tapi soal nikmat beda. Boleh jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Itu baru jawaban bener. Loh, makan di tengah sawah walaupun menunya sederhana, boleh jadi jauh lebih nikmat daripada makan di restoran mewah yang menunya lengkap. Ngapunten, mangan ning tengah sawah, awake lungkrah, gambul lemah, ditunggoni bojone. Mboten enten lauke, cuma nasi sama sambel kecap tok plus sate. Kok iso kurang ajar iki le? Aku ngomong plus sate jere kurang ajar jere. Loh, nek ngene iki kiai dikurang ajarno kok ora viral. No, dibaleni meneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Walaupun dahare niku meng sego karo sambel tok lho. Entek-entekan kok. Turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah segone. Segone tesih sambele entek, ciduke linet kok ngisor. Campur uget-uget. Nikmat kok. Dikampleng wong lho ora krasa. Soale ora mikir utang. Lho, tiyang dusun-dusun sing ten ngene Saben petani-petani niku mboten patek mikir utang, wong utange ora akeh. Sing utange akeh iki sing saiki no panggung iki lho. Gayane tok tampilane koyok parlente. Tumpakane mobil. Kae kreditane ya urung lunas kae. Lha rumangsamu nek wis seragam polisi ngene iki terus ra duwe utang. Lho, okeh jarene. Lemu iki untuk menutup bahwa orang mikir utang. Ngoten lho. Lah mangan ono tengah sawah ki ora mikir utang. Tenang, nyaman, nikmat. Jere wong Jawa sak bathok ngorok. Lah kae sing mangane no restoran mewah kadang-kadang ora nikmat. Oke, menunya lengkap. Wah, mie rasa. Pancen regane larang. Apa-apa nek larang ki mesti ya enak.
Siapa ngomong ceramah barang kowe? Ya sombok gathuk-gathuk ke. Tapi kae kadang-kadang orang nikmat tok. Lagi entuk 2 sendok. Nyendok sing nomor 3 iso keselek. Soale kepireng tiang watuk keng wingking. Suarane persis wong sing diutangi. Ra kolu. Ngono lho Bu. Lagi pertanyaan biar mantep. Tidur di spring bed sama tidur di pring galar kriet-kriet enak pundi? Nah, wis gak terjebak saiki wisan. Enake mesti enak tidur di spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut. Tapi boleh jadi lebih nikmat tidur di pring kriet. Walaupun geger kecepit galar, kecantol paku, tapi ngipine rekreasi, wisata, nikmat. Lah sing turuno spring bed kae mentul-mentul mendut-mendut, ngipine dioyak-oyak gendruwo, ngipine kelelep, ngipi tenggelam. Ngono lho Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nikmat itu kadang-kadang sakit tapi terasa. Jawab tuh sayang, sakit tapi terasa nikmat. Coba saya tanya, dicubit, sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Ya memang tetap sakit, tapi terasa nikmat. Contoh, kamu dicubit sama aku. Ya sakit, tapi kamu akan ngerasa nikmat karena yang nyubit orang yang kamu cinta. Mbok nganti siwel ora diobati, ora ditambani, malah diambake nggo kenang-kenangan kok. Sok ketemu koncone dipamerke, "Mbak, iki lho Mbak, dijiwit Abah Anza." Oke, maaf Ibu, Mbak. Sampeyan tadi nyampe sini jam berapa? Jam 5. Nah, sekarang udah jam 8:30, berarti udah 3 jam setengah. Capek napa mboten? Bohong. Nek gak capek, lungguhmu wis alian ping pira wisan. Wis sila sembujung, medungkrung, miring nengen, miring ngiwa. Capek, tetap capek, nggak mungkin nggak capek. Capek. Tapi kamu ngerasa nikmat karena kamu bisa jumpa sama idola. Loh, saya kadang tadi Pak Camat, Pak Kapolsek juga nanya. Keluarga yang punya hajat juga nanya. Abah habis ini kemana? Habis ini insya Allah ke Adipala. Besok paginya ke... Loh, sampean malah hafal. Langsung lanjut Purworejo. Habis itu lanjut lagi Temanggung. Lanjut Wonosobo. 3 hari nggak pulang. Saya kalau ditanya, capek apa enggak? Ya capek, kesel, capek, kesel. Tapi aku ngerasa nikmat karena aku bahagia, nikmat. Soalnya aku entuk ra usah keplok, ra lucu. Aku entuk barokah. Sampeyan ki ra ngerti karepku aja ndisiki. Aku entuk barokah. Aku iso seduluran karo Pak Camat, seduluran karo Pak Kapolsek, iso ketemu keluargane almarhum Pak Sudin. Sapa ngerti bariki dadi donatur. Loh, kesel bohong kalau aku ngomong nggak capek. Capek lah, tapi aku seneng. Soalnya astagfirullahaladzim. Soalnya nikmat, hati-hati, ngomong hati-hati, iso viral lo lambemu kok. Hati-hati. Ngapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Rungokne. Salam warahmatullah. Monggo. Nggih sing makili Pak Kapolres. Nggih. Monggo. Oh saking Brimob, Pak Dan Ki Brimob, siap. Siap Dan, nggih, monggo.
Ora ketara seragame Brimob. Ha ya, monggo. Kuwi urusane karo bom kuwi dhek. Nggih, sugeng rawuh. Kula terusno, lali kaya gara-gara ana ndanki rawuh. Lagi Ibu, tak tanya. Hamil itu capek apa capek, Bu? Bapak nggak usah ikut jawab. Sakit apa sakit, Bu? Bapak nggak usah ikut jawab. Nggak tahu ngalami ngono. Itu capek, itu sakit. Malah bapak-bapak itu nggak peduli. Udah tahu kalau beratnya bahannya ditambahi ya. Orang hamil itu ya capek, ya sakit. Sakit. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Saking nikmatnya kadang tidur malam itu loh. Udah lewat tengah malam, bayinya nendang-nendang perut, tayel, sakit. Tapi ibu ngerasa nikmat. Saking nikmatnya itu suami dibangunin. Ya, tangi ya. Gila ya, proyek garapannya sampeyan ya pola. Pak Camat monggo menawi ngersakaken dahar Pak Camat ana tunggale ya kuwi do mangan kuwi. Lah wong kene iki ayu-ayu tibake do ngragas ya. Wis gak apa-apa heeh. Lah wong aku petentengan kok kono. Ah mulane lemu. No pengajiane mangan no. Wena viral no. Aku dilecehkan karo Abah Anza. Ya Allah, ya Allah. Nah sekarang gini. Iya ya. Dari yang saya sampaikan itu saya bermaksud bahwa jenengan supaya paham barokah bahagia itu ukurannya bukan materi tapi ukurannya adalah hati. Bahagia tidak menyangkut harta tapi bahagia itu menyangkut rasa. Yes, mulai gak paham mungkin tidak bahasan yang ini gak paham. Paham ya? Karenanya bahagia bukan hanya milik orang yang berharta. Bahagia bukan hanya milik orang kaya saja. Orang miskin juga berhak bahagia. Andaikan yang bisa bahagia itu hanya orang-orang kaya, sedangkan orang miskin nggak bisa bahagia, berarti Allah nggak adil dong. Tak tambahi dong supaya mantep. Andaikan yang bisa bahagia itu cuma orang-orang kaya saja, sedangkan orang miskin nggak bisa bahagia, berarti Allah nggak adil dong. Loh, yang menakdir orang jadi kaya jadi miskin itu siapa? Allah yang ngatur. Andai bisa memilih, aku yakin jenengan pilih jadi orang kaya kok, betul? Saking aneh jenengan ndak bisa milih, akhirnya nasibin jenengan yo. Loh, jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Banyak kok orang kaya yang hidupnya nggak bahagia. Banyak kok orang miskin hidupnya bahagia. Betul? Milih mana? Kaya tapi nggak bahagia, miskin bahagia. Milih mana? Kupingnya saman ki normal bora. Pilihannya nggak ada itu. Aku ki meh ngomong budek loh ki mau jane. Kaya nggak bahagia, miskin bahagia. Pilih mana? Nggak ada. Ya wes lek ngono sampean miskin nggak bahagia. Iso njaluk menangi dhewe ae. Lho, kaya nggak bahagia. Misal kaya tapi sakit-sakiten. Lah ini kekayaannya kan dia nggak bisa menikmati. Duitnya akeh. Di setiap bank dia jadi nasabah.
gak terima miliaran duitnya, triliunan, wis to, kaya, tapi sakit-sakitan coba. Embo. Mobile mewah-mewah, 17 mobile, semua merek mobil yang mahal itu dia punya, tapi dia kena stroke berat. Ayo, keple kabeh ngono. Halo? Nah, apa gunanya mobil mewah-mewah? Wong yang naiki mobile malah supire karo pembantune. Dia naik geledekan, didorong kursi roda ambek keple kabeh ngono kae. Gopo? Mending sampean nih lo, walaupun nggak begitu punya duit, tapi sehat. Mbok ora direken aku. Ora digatekke kok. Lah kae yang duitnya di semua bank dia ada, tapi sakit, uripe ning ruang ICU. Coba makan minum impus, berak pipis selang, uripe cuma siapa ngomong persismu? Makasih. Ini contoh ini. Ya mending sampean walaupun nggak punya duit tapi sehat. Loh, dikai roti iso dipangan sak kulit-kulite kuwi lho. Kudung biru kuwi lho. Sehat. Ngono lho. Makanya sehat itu penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Halo. Salul afiyah ba'dal yaqin. Kau kalau sudah punya keyakinan, keimanan, mintalah diberikan kesehatan. Karena sekuat apapun iman, kalau orangnya nggak sehat, ibadahnya nggak bisa sempurna. Sholat nggak sempurna, orang nggak sehat, nggak mampu berdiri, sholatnya sambil duduk. Ramadan nggak kuat puasa, karena nggak sehat. Duit banyak tapi nggak bisa haji, nggak bisa umroh. Karena nggak sehat. Makanya sehat itu penting. Bapak-bapak sampean punya istri cantik Pak, menarik, ayu, kemerusu, keboy, semuluhai, imut, yahud, bahenol, menomenol, semok, kembelenok, kemontok, kementek, molek, kinyis, mingis, mentong, moblong, denok, debleng. Tapi kalau sakit-sakitan, ayo coba dikeloni nang kumat mengine. Kadek turune ngorok pisan ngikrok. Ini ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor. Atau ibu misalnya, ibu punya suami ganteng, gagah, gede dhuwur, kuning kulite sak untu-untune. Kek bojomu ki ganteng, bagus, gagah, gede dhuwur, ning bendino anyang-anyangen. Nganggur kok. Sehat itu penting. Makanya wau yang makili keluarga, alhamdulillah keluarga besar ini diberikan kesehatan. Mudah-mudahan jenengan semua juga diberikan kesehatan. Bukan hanya sehat tapi walafiat. Artinya kalau sehat saja itu hanya tubuhnya. Sehat itu kondisi baik yang dialami oleh jasad, badan. Sedangkan afiat itu kondisi baik yang dialami batin. Makanya sehat wal afiat itu artinya sehat yang tidak digunakan bermaksiat. Sehat yang digunakan menjalankan taat, itu sehat wal afiat. Sehat digunakan untuk beribadah. Karena ada orang yang sehat tapi tidak afiat. Alias badannya sehat, perbuatannya jahat. Badannya sehat, hobinya maksiat. Itu sehat yang tidak afiat. Dan setahu saya memang orang-orang yang jahat, orang-orang yang suka maksiat, itu orang-orang yang badannya sehat. Betul? Ya Allah, kaya eko ora dong diomongi. Betul? Coba, yang suka nyuri itu kebanyakan orang-orang yang tubuhnya sakit apa sehat?
Yang suka mabuk itu kebanyakan orang-orang yang badannya sakit apa sehat? Yang suka gunjing, yang suka ngerasani itu kebanyakan orang-orang yang tubuhnya sakit apa sehat? Yang suka ngomeli suami itu kebanyakan orang-orang yang tubuhnya sakit apa sehat? Sehat. Ini orangnya datang kok, saya tahu. Malam ini orangnya pakai kerudung warna kuning. Dan orangnya saling pandang. Orangnya kipas-kipas. Itu namanya sehat tapi tidak afiat. Alhamdulillah panjenengan dikaruniai sehat wal afiat. Sehat mau ngaji, sehat mau zikir, mau sholawat. Ini luar biasa loh. Sehat mau mendekat kepada Allah. Nah, kalau orang sakit dia mendekat kepada Allah lumrah, wajar, pancen wis gawane. Wong loro terus nyaket datang Gusti Allah lumrah. Dikasih sakit terus banyak berdoa, banyak berzikir. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Pantes ae gering kok. Padahal nek waras sih senengane ngunek-ngunekne wong. Wonten apa mboten? Ana iki wong kipasan iki lho. Lho kipase diselehne langsung. Kuwi wonge. Lah panjenengan ini lho. Ndak sakit mau mendekat kepada Allah. Ini nikmat yang luar biasa. Yang paling parah itu udah sakit nggak mau mendekat sama Allah. Wis sakit lambene jender mimil ngunek-ngunekne wong. Wonten mboten? Wonge teko. Nah, sekarang jilbabnya warna ya itu orangnya. Nemen. Barokah bahagia itu tidak menyangkut materi tapi menyangkut hati, bukan soal harta tapi soal rasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka saya sering sampaikan hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan. Percuma mas sampean berhasil mendapatkan cewek cantik yang jadi idaman, yang jadi rebutan, berhasil sampean dapatkan jadi istri sampean, tapi sampean nggak bisa merasakan karena sampean impoten. Percuma berhasil mendapatkan jabatan tapi nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan. Ada loh pengen dapat jabatan, kampanye keliling dapilnya semua saudara-saudara, duit miliaran digelontorkan, pamflet disebar, foto dipasang di sepanjang jalan, bahkan dia rela jadi penunggu pohon. Lah fotonya dipaku di pepohonan, itu kan jadi penunggu pohon. Sampai hantu-hantu yang nunggu pohon itu pada lari semua karena udah ada penunggu baru. Dia berhasil dapat jabatan, duduk di kursi dewan, tapi dia nggak bisa menikmati jabatannya. Baru sebentar ketangkep KPK, masuk penjara, gitu loh. Embo, paham enggak toh? Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting dalam hidup ini adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Percuma dong memiliki kalau nggak bisa menikmati. Memiliki TV lebar banget 6.000 in, tapi matane belek terus, ya percuma TV lebar. Mending TV cilik-cilik tapi mata sehat.
sewaktu-waktu bisa mentelengi. Kursi harganya 500 juta, ning bokonge pelentingan nudunen gak waras-waras. Ora kok berlungguh. Ya mending kursi welek teko pring pakune teng serongat, dilungguh iki bokong kecantol paku nganti getien ning sehat. Sewaktu-waktu iso ngelungguhi ngoten lho Bu. Leres mboten? Apa gunanya bisa beli makanan nikmat lezat tapi ilate sariawan, melentung sak pentol bakso no. Percuma gitu loh. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka saya sering sampaikan, satuan kekayaan itu bukan rupiah, satuan kekayaan itu bukan dolar, bukan euro, tapi satuan kekayaan itu adalah hati. Ngaten, Bu. Ini bukan berarti saya bermaksud menyampaikan, loh kalau gitu orang Islam itu nggak usah mikir harta. Saya nggak ngomong kayak gitu. Wong Islami berarti ra entuk mikir duit. Saya nggak pernah ngomong kayak gitu kok. Duit niku penting napa mboten? Banter toh, duit niku penting napa mboten? Penting, pakai banget. Yo, uang memang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang kok. Betul? Dan umat Islam itu secara ekonomi harus kaya. Harus kaya umat Islam, ekonomi harus kuat. Umat Islam nggak boleh lemah. Al-mu'minul qawiyyu ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat, baik kuat secara fisik, kuat secara ekonomi, kuat secara keimanan, kuat secara akidah, kuat secara moralitas, itu jauh lebih dicintai Allah daripada orang mukmin yang lemah. Ekonomi juga harus kuat. Coba kalau orang Islam miskin-miskin semua, yang bangun masjid siapa? Terus yang nyantuni anak-anak yatim siapa? Yang bantu fakir miskin siapa? Lah orang Islamnya miskin semua, ada kewajiban haji, umroh, terus siapa yang bisa melaksanakan? Kalau orang Islamnya miskin-miskin semua. Bahkan tidak ada perintah dalam agama, perintah menerima sodakoh, perintah menerima zakat, itu tidak ada. Hai orang-orang yang beriman, terimalah zakat, terimalah sodakoh, tidak ada. Yang ada itu perintah membayar zakat, perintah mengeluarkan sodakoh. Berarti itu perintah jadi orang miskin apa kaya? Ngono. Coba kalau sampean mendapati ada ayat Quran atau hadis Nabi yang isinya perintah menerima zakat, perintah menerima sodakoh, kasih tahu ke saya, tak sebar seluruh Indonesia. Nggak ada. Yang ada itu perintah bayar zakat, memberi sedekah. Lah supaya bisa melaksanakan zakat, supaya bisa memberi sedekah, ya kudu soge. Paham? Paham? Wong Islami kudu ketok gagahe. Jangan sampai kita kalah. Orang kaya sama orang miskin itu ibadahnya lebih variatif orang kaya. Loh, wong miskin wiridan, wong sugih ya iso wiridan. Wong miskin puasa, orang kaya juga bisa puasa. Orang miskin baca Quran, orang kaya juga bisa baca Quran. Tapi kalau orang kaya bangun masjid, orang miskin paling ya tak dongake muga-muga cepet dadi. Orang kaya bisa haji, bisa umroh, yang miskin ndak. Loh, ini maaf loh, ini kok nek dipotong sak menit tok. Melecehkan orang miskin. Coba teliti video-video ceramah-ceramah saya. Saya itu selalu membela orang miskin. Di setiap ceramah saya selalu berpihak kepada rakyat. Saya selalu berpihak kepada orang miskin. Saman teliti toh ceramah-ceramah kula. Paling sing tak kritiki yo pejabat, orang-orang kaya, yo pejabat sing gak bener Pak Camat. Yo ngelingne, sing tak kritik paling yo ngono-ngono kuwi. Wong sugih sing
pelit. Wah, aku sering kok hidup melarat ngono. Aku udah ngomong, andai kan di Indonesia ini ada partai melarat Indonesia, aku melu. Aku siap jadi ketua umumnya aku. Asli. Saya di setiap ceramah selalu membela wong cilik-cilik wong melarat-melarat ngono. Aku sampai dimangkeli pejabat bene. Yang saya ngingetin kok, ngono lho. Nek gak siap diingetin ya aja jadi pejabat. Jadi camat dikritik nesu. Cemen. Umpamane iki Pak Camat. Viral. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, ini artinya maaf-maaf orang Islam itu secara ekonomi harus kuat. Makanya ayat Quran tengah-tengah yang ditulis merah, kalau Qurannya besar wal yatalattaf, itu sesungguhnya falyatikum birizqim minhu wal yatalattaf. Itu sebelumnya falyatikum birizqin. Ini ayat ekonomi dan itu ditaruh di tengah-tengah. Emboh. Sebagai penyeimbang. Ngoten no. Tapi ya jangan hanya kaya saja. Kayanya harus manfaat untuk umat, manfaat untuk dunia akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham gak? Ya Allah. Zaman Rasulullah itu ada orang yang hidupnya itu di masjid. Dia udah nggak mikir hiruk pikuknya dunia. Wes pokoknya orang ngurusi dunia lah. Uripe menggo iktikaf, sholat, zikir, wiridan, mujahadah. Iktikaf, sholat, zikir, wiridan, mujahadah di masjid. Udah dia nggak ngurus dunia sama sekali. Sampai dikenal di kalangan masyarakat, dia itu ahli surga, dia itu ahli surga. Itulah orang yang ahli surga. Udah fokusnya akhirat terus, hidupnya akhirat terus. Dia seakan nggak ngurusi dunia. Terkenal dia ahli surga. Dan ketika itu disampaikan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ada orang yang udah nggak mikiri dunia sama sekali. Dia hidupnya di masjid, hidupnya hanya untuk iktikaf, sholat, wiridan, dzikir, mujahadah. Itu orang ahli surga ya Rasulullah. Nabi bertanya, dia punya keluarga? Ya punya. Dia punya istri, dia punya anak. Terus dia kerja apa? Nggak kerja, orang dia udah nggak mikir dunia kok. Hidupnya di masjid, dia hanya untuk ibadah, ibadah, dan ibadah. Lah terus istri sama anak-anaknya makannya gimana? Ya nunggu kalau dikasih orang. Kalau dikasih orang yang makan, kalau nggak dikasih orang ya nunggu. Rasulullah langsung berdiri, wajahnya memerah, tanda bahwa beliau nggak suka. Dan Rasulullah bersabda, wallahi antum khairum minhu. Demi Allah, kalian jauh lebih baik daripada dia. Laisa bi khiyarikum man tarakat dunya lil akhirah. Bukanlah sebaik-baik kalian orang yang meninggalkan dunia dengan alasan mengejar-ngejar akhirat saja sampai dia melupakan kewajiban kepada keluarganya. Anak istrinya tidak makan, anak istrinya kelaparan, katanya untuk mengejar pahala akhirat. Allah nggak suka itu. Orang yang mau bekerja keras untuk mencari nafkah keluarganya, tapi dia tidak meninggalkan ibadahnya, jauh lebih baik daripada orang yang hanya ibadah, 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 dan ibadah tok, akhirat, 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 dan akhirat tok. Faham? Faham? Ngono. Bahkan habis sholat jamaah bareng dengan sahabat-sahabat, itu Rasulullah zikir, doa, selesai, sahabat-sahabat pada berjabat tangan dengan Rasulullah, pada cium tangan Rasulullah. Giliran ada seseorang yang ketika jabat tangan sama Rasulullah, orang itu cium tangan Rasulullah, loh Rasulullah itu malah bales nyium tangan orang itu lama banget. Sahabat-sahabat yang lain heran, ini orang siapa?
Kok tangannya sampai dicium sama Rasulullah, dan Rasulullah nyium tangan orang itu sambil bersabda, hadhihi yadu ahlil jannah, inilah tangannya orang yang ahli surga. Penasaran sahabat-sahabat, masa dia wali kok gak potongan nek wali, wong-wonge burek, masa ngono kok wali. Bahkan ada kecemburuan di hati Abu Bakar Siddiq dan Umar bin Khattab. Harusnya yang layak dicium tangannya itu aku kan mertuanya. Lah kan Abu Bakar Siddiq itu mertuanya Rasulullah. Putri Abu Bakar Siddiq yang bernama Sayyidah Aisyah jadi istrinya Rasulullah. Demikian pula Sayyidina Umar, Sayyidah Hafsah putrinya Sayyidina Umar jadi istri Rasulullah. Wayahe aku pantas aku mertuane. Lha ku sapa? Tapi sahabat nggak ada yang berani bertanya. Kemudian Mu'adz bin Jabal memberanikan diri untuk bertanya. Gus, loh maksudnya Gus iki Gusti Kanjeng Nabi. Gus, Gusti Kanjeng Nabi. Apa Mu'adz? Niku wau sinten? Endi? Lho tiyang sing tangane jenengan cium kalau wau sinten? Kok hebat orang itu sampai tangannya jenengan cium berlama-lama. Kenapa jenengan cium tangannya dia? Oh, ngene lho Mu'adz. Anane wong mau tak ambung tangane, bareng salaman ambek aku loh. Kasar banget sampai tanganku jelaret kena tangane wong kuwi. Lah apa hubungannya kalau tangannya kasar kok jenengan ciumi? Lah dia itu pekerja keras. Dia bekerja keras untuk memberi nafkah istri dan anak-anaknya, menafkahi keluarganya, tapi dia tidak meninggalkan fardunya. Terbukti dia ikut sholat berjamaah bareng dengan kita. Masya Allah, berbahagialah bapak-bapak yang tangannya kapalen. Insya Allah di akhirat nanti akan masuk surga naik kapal. Loh iya, Masya Allah itu. Betapa Rasulullah sangat menghargai pekerja keras. Tapi pekerja keras yang tidak meninggalkan kewajibannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang terakhir. Lho nek pengen suwe yang ngundang dewe. Ini syukuran diantaranya kan karena keluarga besar dari almarhum, ya putra-putrinya diizinkan Allah untuk menjalankan ibadah umrah. Alhamdulillah terlaksana dengan lancar. Mudah-mudahan barokahnya ikut hormat malam hari ini seluruh jamaah diizinkan dan dimudahkan Allah untuk bisa ziarah Makkah Madinah, menjalankan ibadah umrah, syukur-syukur haji. Walaupun haji sekarang agak berat bagi sampean. Loh, karena ada syarat yang sangat sulit. Sekarang itu bukan duit, tapi syaratnya yang paling berat haji sekarang itu as-sabru bil antri. Antriannya terlalu panjang. Mungkin Jawa Tengah juga sudah lebih 35 tahun antriannya. 40 tahunan lah. Lah kalau sampean sekarang umurnya sudah 60 tahun, daftar sekarang, berangkatnya 40 tahun lagi, berarti umur sampean berapa? Tekan mboten kira-kira? Lah lamun tekan ya wis nyusahne wong malahan. Ngoten no. Lho tapi ngene iki jenengan ya aja kok terus putus asa. Ya wis lek ngono timbangane ora tekan cara hitungan ya ora usah daftar. Tetep daftar nek duwe duit. Lek jenengan wis istitaah, terhitung orang yang mampu, secara fisik mampu, secara batin mampu, secara materi mampu, wajib jenengan daftar. Walaupun berangkatnya kapan-kapan, insya Allah dengan demikian kewajiban jenengan sudah gugur. Sewaktu-waktu jenengan meninggal,
udah gugur kewajiban jenengan. Lah nanti yang berangkat mungkin putra jenengan, mungkin cucunya jenengan. Gitu loh Bu. Mbuh ra digatekke kok. Ketoke eman. Lah solusinya kalau jenengan mau ya berangkat haji yang langsung bayar mahal. Tapi nek ketinggalan modelin jenengan abot tok. Maka solusi berikutnya umroh. Loh, umroh itu haji kecil. Nun sewu nggih, kula mboten usah kokean dalil. Pertama, pertimbangannya sing kula jak ngaji nggih model ngeten-ngeten kok nek tak tuki dalil malah bingung. Kedua, aku rapal. Asline kula karo sampeyan asli padha oone asli. Sangkingane kula tepak ya sembuh ngene iki wis kadung kok, salahe sing ngundang. Dadi lek keterangan kula ana sing salah ya ngapunten, sing ngundang ya oleh dosane. Wis ngerti ngene diundang. Leh, umroh niku wajib hukume seumur hidup sekali. Kadang ana wong sing ngomongin ngene, lho wong urung haji kok umroh. Ya haji dhisik, wong haji wae urung kok umroh. Iki ketara wong ra iso ngaji. Jadi umroh niku pengumuman hukumnya nggih wajib. Sapa sing ngarani nek umroh sunnah? Kalau sudah pernah umroh, iya umroh berikutnya sunnah. Tapi bagi yang belum pernah sama sekali, hukumnya wajib. Wong ayate gandeng wa atimmul hajja wal umrata lillah. Dan sempurnakanlah oleh kalian haji dan umroh karena Allah. Ngono. Jadi selama ini orang nganggep umroh kuwi gak wajib ngono. Wajib seumur hidup sekali setidaknya. Dan itu solusi bagi jenengan yang sudah daftar haji neng antri budale suwe. Sakniki sing rawuh ten mriki niki kula tangleti, jawabe sing kenceng, sing banget. Pengen saged umroh napa mboten? Pengen saged ibadah haji napa mboten? Saestu? Yakin? Wallahi? Kok gak ndang mangkat? Niki jawabnya mesti macam-macam. Wonten sing jawab ora ndek duit. Ditangleti urusan haji umroh kok jawabannya ra ndek duit. Selawase ra bakal iso haji, selawase ra bakal iso umroh. Dereng cekap sangune, ana sing jawab ngono. Ya pengen tapi sangune dereng cekap. Oke, yang jawab dereng cekap sangune jenengan pun mulai ngumpulke sangu napa dereng? Ya ngumpulke wae urung kok ngomong dereng cekap. Kowe ngomong dereng cekap ki nek biaya umroh 40 juta, sampeyan wis duwe tabungan 20 juta. Kuwi pantes sampeyan ngomonge dereng cekap sangune. Wis mulai ngumpulke sangu ning dereng cekap. Lho dirimu babar pisan urung ngumpulke kok ngomong dereng cekap. Malah ana ngomong ini meneh. Wong haji umroh kuwi panggilan. Nek ora dipanggil ya ora bakal iso. Nggih napa nggih? Lho, leres. Haji umroh niku panggilan memang. Panggilane Gusti. Nek mboten dipanggil mboten bakal iso mrono. Nyatane akeh wong sugih duwite akeh ora iso tekan kono kok. Sing bakul ese iso budal kok. Ya mergo dipanggil diizini karo Gusti Allah. Hanya orang-orang yang dipanggil sama Allah yang bisa menginjakkan kaki ke tanah suci Makkatil Mukarramah, dipanggil pula sama Rasulullah, bisa ziarah ke makam Rasulullah di Madinatil Munawwarah. Gak sembarangan, gak kepingin ya kebangetan sampean. Pengen dipanggil mboten? Sing gak jawab berarti gak patek pengen. Pengen dipanggil napa mboten? Dipanggil malaikat Israel. Sampeyan ora ngerti to.
Panggilane Allah untuk haji dan umroh itu diabadikan dalam Al-Quran. Al-Quran setiap saat dibaca, selama bumi ini masih berputar, selama kehidupan dunia ini masih ada, Al-Quran sedetik pun nggak pernah terhenti dibacakan. Mungkin saat ini di tempat ini nggak ada orang yang baca Quran, tapi yakin nggak sampean? Nggak sampai jarak 1 kilometer dari tempat ini, kejauhan ada orang yang sedang membaca ayat Quran. Betul? Donya sakmene mbane kok. Al-Quran itu nggak pernah terhenti dibacakan. Kalau Al-Quran sudah berhenti, nggak ada yang baca, berhenti pula kehidupan dunia ini. Kiamat. Nah, kalau panggilan Allah untuk berhaji diabadikan dalam Al-Quran, sementara Al-Quran setiap saat dibacakan, berarti setiap saat sampean sudah dipanggil sama Allah. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Itu panggilan Allah. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Itu panggilan Allah. Wa adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Itu panggilan Allah diabadikan dalam Al-Quran. Al-Quran setiap saat dibacakan, berarti ayat panggilan Allah setiap saat dikumandangkan, berarti setiap saat sampeyan sudah dipanggil sama Allah untuk haji, untuk umroh. Lah kok ora krungu? Mergo sampeyan budek. Kok ora krasa nek dipanggil? Mergo sampeyan ndablek. Kok orang ngerti lek dipanggil? Mergo sampeyan oon. Ayo nang viral no. Halo? Loh, sesungguhnya kita itu udah dipanggil. Lah kok belum berangkat-berangkat? 1, mungkin budek. 2, mungkin dablek. 3, mungkin oon. Kenapa kok dibilang oon? Lah nggak mau ikhtiar agar bisa memenuhi panggilan itu. Lucu sampean niku. Kalau ada tetangga yang mau berangkat haji atau umroh, itu biasanya kan pesen, "Mbak, sama narep budal umroh. Aku titip Mbak yo sama narep haji. Wah aku titip Mbak yo, titip." Ono sing titip rambut, titip foto. Titip foto kon mendem ning kono. Jarene mben iso haji, titip rambut kon mendem no kono. Jarene mben iso haji. Ya haji rambute kuwi. Kuwi lho ijazah kok nggone dukun sapa ngono kuwi. Ngono kok ya ana sing mraktekne iki lho. Apa ya ora oon ngono kuwi. Ana maneh sing ya lucu, Mbak. Sampeyan arep sampeyan meh budal umroh arep budal haji, aja lali Mbak yo, aku celuk Mbak yo, aku celuk Mbak yo, njaluk diceluk kok kono. Mbok diceluk nganti sing nyeluk ki intil-intile peritil. Lah nek sampean ora daftar yo ora iso mangkat. Ora daftar njaluk diceluk. Oon. Ngapunten nggih, ngapunten. Panggilan haji niku padha karo jenengan ten ngene dokter. Jenengan badhe berobat ten dokter, jenengan nek pengen dipanggil dokter niku ana aturane. Ora kok mara-mara, "Pak dokter aku jelek." Piye carane? Jenengan mara daftar ten buku tamu niku. Mangke namine jenengan ditulis Sriyati. Alamat Pucung Kidul Kroya. Engko jenengan nangsal nomor. Ora langsung dipanggil, nek pun nangsal nomor, antri dhisik. Kok nek wis giliran tekan nomor urute jenengan, nembe dipanggil. Padha. Jenengan panggilan haji, panggilan umroh ngoten niku, panggilan haji terutama ngoten niku. Jenengan daftar sik. Mangken jenengan angsal nomor porsi. Ora langsung budal,
antri. Mangke nek empun giliran nomor jenengan baru dipanggil. Wong mboten daftar, mboten nangsal nomor antrian, ngadeg nang ngarepe pagere dokter. Dipanggil mboten kira-kira? Ya ora kok. Mbok paham mbok ora ngeten iki. Paham nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Haji umroh niku ibadah spesial memang. Apalagi masyarakat kita ya, masyarakat Indonesia terutama itu nganggep bahwa haji niku ibadah yang paling sakral. Saking sakral ini lho sampai nganggo upacara. Cobi ibadah nopo sing ngangge upacara pemberangkatan, penyambutan liyane ibadah haji. Nggih napa mboten? Ya Allah gak dirungokne kok. Badhe berangkat yo selametan. Ngundang keluarga, tonggo-tonggo, konco-konco, sederek-sederek. Kene arep mangkat yo nganggo sambutan, nganggo diadzani, sing ngetutke tiyang sak pirang-pirang. Jenengan badhe salat jamaah ten masjid nate ditutne tiyang sak pirang-pirang ngoten niku? Nggih ngangge upacara pemberangkatan. Ibadah haji itu sakral. Terutama masyarakat Indonesia dan Asia Tenggara. Saking sakrale nun sewu yang nek badhe tindak haji niku ten ngajenge namine diparingi gelar nggadah titel nggih mboten jenengan asmane sinten? Wahyu. Mas Wahyu iki benjang lek empun haji ngoten sampun napa dereng Mas? Dereng insyaallah nang daftar mangke lek empun tindak haji ngoten niku ten ngajenge namine lak ana tambane Haji Wahyu, tulisane H Wahyu. Nggih, Pak Kapolsek asmane sinten nggih? Pak Fuad. Niki benjang lek empun tindak haji. Ngoten niku nggih H Fuad. Padahal Pak Fuad iki kecilik salat. Mboten enten kok S Fuad nggih mboten. Kepada Pak Kapolsek salat Fuad. Mboten. Pak Fuad niki nggih nindakaken zakat, ten ngajenge asmane mboten enten Z Fuad, mboten. Pak Fuad niki nggih poso. Pak Mas Wahyu ki nggih poso. Mboten ditulisi puasa Wahyu, mboten. Tapi begitu tindak haji langsung H Fuad. Dan itu sampai tekan sedo. Benjang lek Pak Fuad niki sedo kan ketoke sekedap meleh. Pak Camat nggih sekedap meleh. Lho wong urip nang donya mek sekedap kok Pak Fuad. Ngapunten, nek mboten sekedap urip nang donya ki jere mek kaya mampir. Sing urip selawase iki ten akhirat. Mulane kula nggojeki Pak Fuad sekedap meleh sedo. Pak Camat sekedap meleh sedo pancen urip nang donya mek sekedap. Kula nggih sekedap meleh ning dhisik Camat ambek Kapolsek. Lho ngeten iki benjing lek empun disarekaken niku ten batu nisane enten setelah kan dikubur terusan Pak Fuad jenengan dikubur terus dincepi batu nisan maesan niku enten tulisane H Fuad inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ngoten. Lho iki asline wong sing paling nemen ni wong Indonesia asli paling nemen wong Indonesia wis haji neng terus ora ditimbali haji, ora diceluk Pak Kaji, Bu Kaji, kadang nesu kok. Ditimbali lho ora noleh. Badhe tindak pundi Pak Fuad? Aku wis kaji ora gelem nyeluk Pak Kaji. Enten mboten ngoten niku. Kathah diparingi undangan amplopan iki lho. Gek namine mriku langsung ditulis jenenge Wahyu, mboten enten hane, tersinggung.
Aku kaji bayar larang-larang ora dikei gelar wahyu. Akhirnya ora mangkat. Perkara ten undangan namine niku mboten diparingi Ya Allah, wi kaji koclok ya ngono kuwi. Mergo piyambake pun tindak haji mboten ditimbali Pak Kaji Bu Kaji iso nesu-nesu. Ini kemalan asli wong Indonesia ini, kemalan. Rungokno. Kanjeng Nabi ku ya tindak haji. Tapi yang mboten kok dikei gelar haji. Sama tahu krungu ana MC. Kedua kalinya sholawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Baginda Bapak Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ono. Sahabat-sahabat itu haji kabeh. Tapi sampean tahu krungu, hadis ini diriwayatkan oleh Haji Abu Bakar Siddiq, Haji Umar bin Khattab, Haji Utsman bin Affan, Haji Ali bin Abi Thalib. Ora enek. Indonesia sing kemalan, asli kemalan. Ora diceluk haji nesu-nesu. Makanya kula ngapunten Pak Haji Bu Haji, sampai kadang-kadang di sambutan itu diprioritaskan. Para alim ulama, para sesepuh lan bini sepuh, Bapak Haji Ibu Hajah ingkang minulya. Apa ngono kuwi? Padahal Bapak Haji karo Ibu Hajah pelit, medit, cetil. Kemalan. Nek wong Jawa Timur ngarani kemalan. Nuwun sewu. Seakan-akan itu mengangkat strata dan status sosial. Padha karena wis dikei kiai, nek wis dadi kiai terus kudu kiai al mukarram, sahibul fadilah was sa'adah, diceluk jenenge nesu-nesu. Ora dikai al ustad. Padahal lagi ustad tingkat setengah RT. Sa RT lumayan setengah RT. Ya Allah. Kula sing kurang patek setuju nggih, ngapunten nggih. Aku diprotes wong sak Indonesia ya ora apa-apa. Kadang lek wis do haji terus gawe kelompok forum silaturahim jenenge IPHI, Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia. Ana kantore ten pundi-pundi niku. Niku mung kumpulan wong-wong sing wis nate tindak haji tok. Saya enggak mengatakan itu jelek. Apik itu kalau tujuannya betul-betul silaturahim, mempererat persaudaraan. Wong pancen ten mriko lumayan dangu niku persaudaraane kental banget ngalang-alai sedulur kadang-kadang. Ning prakteknya ketika di masyarakat nuwun sewu ndamel silaturahim di satu kampung yang di situ ada anggotanya gembruduk, padahal ngapunten nggih ten lingkungan kampung masyarakat niku kathah tiyang sing boten gadah, banyak orang yang maaf miskin. Sementara Pak Haji Bu Hajinya ditempati acara silaturahim itu syukuran, mayoran, mewah-mewah, makan-makan, dan yang datang itu orangnya bermobil semua, pakaiannya putih-putih kabeh, ambek nggawa tas cilik, ambek mlakune jentit. Itu acara terus makan mewah-mewah, dek guyu pekakaan ngapunten, misalnya ngapunten le tangga-tanggane niku sing tiyang mboten gadah mboten diundang. Zalim iku Masya Allah, niku tanggi-tanggine sing mboten gadah niku ngiler akhirnya. Ya Allah, apa liwat wae isin ora wani kene ora kelase. Makanya maksud kula ngeten, kalau memang jenengan ikut organisasi semacam itu dan kebetulan jenengan ditempati pas silaturahim, tanggi-tanggine diaturi, Lek mboten kersa rawuh soale isin malu dikirimi. Aja nganti ora dikirimi. Kualat jenengan. Iku dadi singkatane mboten Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia, tapi IPHI, Ikatan Pemilik Harta Indonesia. Sampeyan nate dadi tiang melarat napa mboten? Iya sampai saiki ya. Leh. Ya, kula niki nggih sami Bu, makanya ya Allah ya Karim, kula sering ten gene pengajian nih kula sering ngritisi, kenapa sih kok dibeda-bedakan? Padahal di forum pengajian itu harusnya ya
Ya sama. Ngono. Iki kok nek tak terus-terusno engko dadi pro kontra mesti, dadi pro kontra. Kula mboten melarang, ibhi pengumuman kula mboten melarang. Sae sangat forum semacam itu, tapi yang saya maksudkan yang kebetulan ditempati tolong tetangga-tetangga diperhatikan. Paham? Paham? Kayak gini loh. Wong haji bola bali, umroh bola bali, tapi nggak ada tonggo sing fakir miskin mboten diopeni, mboten diperhatekno, zalim niku. Zalim. Mending biaya sing dinggo haji, dinggo umroh wi ge mbantu tangga-tanggane sing berkebutuhan, tangga-tanggane sing kekurangan. Ana anak-anak yatim sing butuh biaya sekolah, biaya ngaji. Paham? Paham? Tapi yang jauh lebih baik lagi, tetangganya yang fakir miskin ya dibantu, anak-anak yatim ya disantuni, dibiayai, dirumat. Piyambake tasik mampu, ya budal haji, budal umroh, niki top. Ngono lho, kadang alasan tok wong sing komene ngene. Lah iya, budal haji bolak-balik, umroh bolak-balik rumangsane apik. Kuwi apik duwite nggo ngeragati tetangganya yang fakir miskin, anak-anak yatim itu, daripada nggo kono kelenceran numpak pesawat, budal haji, budal umroh terus-terusan, mending duitnya nggo biaya orang-orang tetangga-tetangganya yang fakir miskin, anak-anak yatim. Itu enggak salah, tapi akan jauh lebih baik lagi ya tetangganya yang fakir miskin ya diopeni, anak-anak yatim ya diopeni. Lah piyambake kok haji bola bali, umroh bola bali, jenengan mboten ngertos. Kula niki nglakoni soalé. Ngoten lho. Kula insyaallah tiap tahun pokoknya saged diizini Allah kula budal haji. Umroh kula target setahun ping kalih. Kenging napa? Soale kula rumangsa dosa kula ngentok. Kula niku rumangsa ngapunten, kesalahan kula, dosa kula niku masyaallah rasane cara kotor ki nek diumbahno Indonesia kok kaya ora cukup ngono. Kudu rono nggo ngobyok, nggo ngucek kotoran, nggo ngucek dosa. Ngono. Tapi insyaallah tanggi-tanggi kula sing kirang mampu nggih tetep kula openi, lare-lare yatim nggih tetep kula openi. Wong sing nderek kula lare yatim niku 700 lebih. Bahkan ngapunten ten pondok niku anak-anak sing derek kula total udah 2.500 lebih dan semuanya bebas biaya, gratis semuanya. Mboten usah keplok nggarai bendol ndasku. Wong sing biayai mboten kula. Yang menanggung seluruh biayanya adalah Allah. Wasilahe jamaah. Kula meng maklar. Lho ngeten iki nek ming kula dianggep ngoceh tok, monggo dibuktekne. Silaturahim rawuh ten pesantren kula monggo dibuktekne, mangke jenengan nyenol lare pinten ngoten jenengan tangleti. Le sampean ning kene sewulan bayare pira? Mangke lek bayar sakmene duwite kula paringke jenengan. Lho ngoten. Ya wis. Oh ngene iki nek wong sing ora seneng sombong, pamer. Kersane mpun. Kula crita ngeten niki nggih, kersane kula mboten kebablasan. Ngoten Bu. Soale kula napa niku insyaallah kalau Allah mengizinkan ya tiap tahun terus umroh sekalian bimbing jamaah. Dan kalau dongaaken jenengan saged tindak umroh, tindak haji, modalnya gampang kok. Daftar, pokok angger duwe cengkir karo tebu, cengkir wi kencenge pikir, tebu wi antepe kalbu. Ngoten Bu, Bu. Terus resep sing nomor loro. Jenengan nek wonten keluargi sederek utawa tanggi sing badhe tindak umroh, tindak haji, jenengan nyangoni. Nggih sak gadhahi jenengan, mbok 1 juta. Lho, nek gak duwe ya 500.000, gadhahi 100.000,
100.000. Loh, nyangoni wong sing badhe tindak haji, tindak umroh niku gampangke jenengan ditimbali Allah, diizini Allah tindak haji, tindak umroh. Selama ini jenengan nak mboten nate nyangoni, malah arep-arep oleh-oleh. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana ki wonge kipas-kipas wonge lemu. Ora nyangoni malah arep-arep oleh-oleh. Mboten tepak. Padahal sampean diapusi. Oleh-oleh sing dindum-dumke sampeyan niku mboten keng Mekah, mboten keng Medina. Kuwi tukuno pasar Kroya. Wonge urung mangkat iki lho oleh-oleh wis jangkep. Lho, wonge urung mangkat iki oleh-oleh wis komplit pepek wisan. Lah sing oleh-oleh saking Mekah Medina ya kanggo keluargane, kanggo orang-orang tersayang. Diwenehke sampean nyimut. Wong kopere lho ming semono kuwi, apa ya muat nggo ngekeki oleh-oleh wong sak desa. Wis blonjo sik wisan kuwi. Taman diapusi kuwi. Barokah Mekah, barokah Medina, apa ya barokah Kroya. Sama nek ziarah ten kene tiyang kondur haji, kondur umroh, aja njaluk oleh-oleh, njaluk donga. Kuwi dongane mandi, terus sama nek didongake gek ndang diamini. Pokoknya lek sampean didongake, ya Mbak sampean tak dongake muga-muga gek ndang iso ning tanah suci. Amin ya Allah. Aja kathek mikir nek kaya aku ngene iki ora iso, duwe apa sing dienggo mrono. Ya sampai mati ora iso. Nang amin. Soale sing budalno niku Gusti Allah. Dudu dhuwit ki mung wasilah. Dudu pemerintah. Kuwi sing budalke Gusti Allah. Nyatane ana wong sing ra ndek dhuwit ya iso budal kok. Wong sing dhuwite akeh kadang ya ora iso budal. Ngoten nggih? Mbah Yai Khalil Bangkalan Waliullah niku nggadah santri sugih saking sugihe banget sugihe. Pas sowan Mbah Yai didhawuhi, "Le, sampeyan budal haji ya mboten saged Mbah Yai niki anak-anak kula tasik proses pendidikan tasik ngene." Terus sowan melih didhawuhi karo Mbah Yaine, "Le sampeyan ndang budal haji ya niki tasik mbuka usaha melih ten mriku Mbah Yai, tasik nata-nata perusahaan ngeten-ngeten dereng saged." Pokoke setiap didhawuhi karo Mbah Yai haji niku alasane ana ae. Lho iki santri sing sugih sampai mati ora iso lunga haji. Kemudian Mbah Yai Khalil ini punya santri lagi yang sangat kismin. Loh, kismin ini sak ngisore miskin. Wis melarat rat. Pas sowan Mbah Yai didhawuhi, "Le, kowe lunga haji yo." "Nggih Yai, nggih Yai, nggih Yai." Saking mantepe lek muni nggih lho nganti ping 3. Kuasane Allah, santri sing miskin niki iso lunga haji sampai ping 3. Lho ngono. Mulane sampean nek didongakno wis ora usah mikir apa-apa nang amin nggih. Coba praktek. Nek guyu ya ora mandi kok. Wis pokoke sing rawuhno kene iki tak dongake muga-muga iso lunga haji. Amin. Ya aja nemen-nemen nek amin kok. Siji kenemenen sampean, nomor loro aku dudu Mbah Yai Khalil. Lek kae Mbah Yai Khalil kae ampuh mandi tenan. Lah nek Abah Hanza iki ya cangkeme tok ngene iki sing ngoceh. Guyumu kok kaya setuju ngono modele. Lho, ikhtiar iya, nabung iya, tapi aja lali dibarengi ndonga wong sing budalke Gusti Allah. Iki estu. Wong Madura niku Bu. Wong Madura niku nek kalih kiai niku sam'an wa ta'ah. Wis terkenal patuh manut tanpa ngenyang. Terkenal. Niki ceritane enten yang Madura, tiange mboten gadah. Pengen saged lunga haji. Sowan Yai. Kiai, saya minta doanya Kiai. Saya pengen bisa haji Kiai. Lah tenanan kowe nek pengen iso haji. Nggih Kiai. Tenanan kula pengen haji. Sinten sing mboten pengen tidak haji Kiai?
karo kiyaine didhawuhi, wis ikhtiare ndonga nyang Gusti Allah. Wong sing budalno kuwi Gusti Allah. Nah kowe tak kei cara, engko iso lunga haji. Kowe icir gedang. Engko teko wit pisang iki lho, kena mbok nggo lunga haji nek wis woh. Saking mantepe dilakoni tenan, ndonga pengen haji, ya Allah kula lunga haji, ya Allah kula lunga haji. Icir wit gedang. Sitok tok ning pekarangan bareng wite gedang wis gede, wah iso lunga haji tenan. Dadi gedange mau didol sak pekarangane. Nek gedange tok ya ora cukup kok. Iki kurang ajar neh iki. Kok iso kurang ajar jer. Nek gedange tok ya ora cukup. Dol sak pekarangan. Saking mantepe. Niki ijazah saking para kiai nika. Sing kathah le maca surat haji. Ten Quran niku wonten satu surat namanya surat Al-Haji. Padosi nggih juz 17. Nek kathah maos niku gampang lunga haji. Mangke nek sik dereng saged tambahi maca surat Waqiah. Jalbur rizki. Nggo gampangno rezeki, benake duwite. Surat haji, surat Waqiah sing urung mandi jurus nomor 3 mesti ampuh surat tanah. Jadi surat haji, surat Waqiah plus surat nah, wis. Nggih. Mulane wong haji niku Bu, nek jare wong sepuh kok 9:30 ya. Jare wong sepuh-sepuh mbiyen kae ana haji nisab, ana haji nasab, ana haji nasib. Nisab, nasab, nasib. Nisab ya keranten kagungan nisab sing cekap nggo ragat haji. Yang sugih-sugih niku sehat dohir batine, terus sehat ekonomine, nggadahi nisab pancene tiyange kagungan nisab. Niku haji nisab. Yang sugih-sugih. Wonten haji nasab. Bapake, ibune, mbah-mbahe, buyut-buyute ahli haji. Lho ngoten niku putra wayahe niku dikersani Allah gampil tindak haji. Pancen haji niku barokai. Mang titeni to. Kapan buyute, mbahe, wong tuane kok haji. Ngoten niku biasane anak-anake, putu-putune gampang tindak haji. Niku nasab. Lah sampean terus mikir ngene, lah aku wong tuaku, mbahku, buyutku ra enek sing haji iki piye? Ra duwe nasab. Berarti enggak ada harapan. Ada caranya, bangun nasab mulai jenengan. Oke. Bapak ibu jenengan ndak haji, mbah-mbah jenengan ndak ada yang haji. Bangun nasab itu mulai jenengan. Jenengan yang berangkat haji, maka nanti jenengan akan barokai. Anak putu jenengan gampil tindak haji. Artinya nasab itu bisa dibangun. Nasab apapun, adik-adik sampean yang bukan keturunan kiai, jangan berkecil hati. Wah, aku dudu anak kiai, mbah-mbahku ya ora kiai, buyut-buyutku ya ora kiai, aku ora duwe nasab kiai, berarti aku ora ngira iso dadi kiai. Iso. Bangun nasab itu mulai sampean. Oke, orang tua sampean, mbah-mbah sampean, buyut-buyut sampean bukan kiai, tapi sampean ngaji sing tenanan, ngaji sing mempeng, riyadhah ning pesantren sing tenanan. Sampeyan iso dadi kiai, nasab mulai sampean. Engko anak putu sampean entuk barokah sampean dadi wong alim-alim, ahli ilmu, ahli amal. Itu jauh lebih berharga, lebih keren, lebih gagah sampean daripada nuwun sewu, mbah-mbahnya kiai, buyut-buyutnya kiai, tapi dia tidak bisa membuktikan bahwa dia adalah keturunan kiai. Dia tidak bisa mewarisi keilmuan dan akhlaknya mbah-mbahnya, buyut-buyutnya. Apa artinya? Bae ngalim, buyute ngalim, le dia. Apa artinya? Mbah-mbahnya kiai kalau dia preketek, mending bapake TNI AD, Tani Angkatan Doran. Loh tapi karena dia gelem ngaji tenanan riyadhah, dia jadi kiai, akhirnya barokai anak putune bisa dibangun itu nasab. Paham?
Nah, maknane sing putra-putrane kiai ora entuk membangga-banggakan diri. Yang kiai kan orang tuanya, buyut-buyutnya, mbah-mbahnya. Lah dia standar enggak? Bisa meneruskan perjuangannya enggak? Gitu. Jangankan anak kiai, anak nabi aja loh. Kalau anaknya Nabi Nuh yang namanya Kan'an, paham mboten? Demikian pula yang bukan keturunan kiai, nggak ada nasab, ya jangan kecil hati, bangun itu nasab mulai sampean. Karena kita lahir dari siapa, kita nggak bisa memilih. Bapak kita siapa, ibu kita siapa, kita nggak bisa memilih. Semua sudah diskenario sama Allah, betul? Sampean iso milih, ya Allah Gusti, kula njaluk Pak niki mawon, kula njaluk Mak niki mawon, ndak iso milih kok. Apa ini beliau juga dulu milih kalau beliau jadi anaknya Pak Sudin misalnya? Yang mana? Yang ini? Ini cucu. Nah iya, apa pernah milih beliau? Enggak bisa milih kok. Loh sampean andikan bisa milih Mas, kayak ngene iki, mungkin sampean milih jadi anaknya presiden mungkin. Enak kemana-mana dikawal. Kan kita nggak bisa milih orang tua kita siapa, mbah-mbah kita siapa. Itu skenarionya Allah. Maka tugas kita adalah berusaha menjadi orang yang baik, berusaha menjadi orang yang terbaik. Gak usahlah kita membangga-banggakan orang tua kita, mbah-mbah kita, buyut-buyut kita, kakek-kakek kita. Apa artinya? Yang dinilai dari Allah, yang dinilai Allah dari kita itu bukan orang tua kita siapa, mbah kita siapa, buyut kita siapa, tapi prestasi kebaikan kita itu apa, siapa kita, itu yang dinilai Allah. Aku kapan urung ngombe kopi aku udah nesu ngene iki modele. Paham betul? Insya Allah kok liane tak terangno kapan-kapan. Loh, nek diundang meleh, umroh makbulah, haji mabrur, itu menghapus semua dosa. Bukan hanya diberi hadiah pahala surga, tapi menghapus semua dosa. Saking hebatnya ini lho Bu. Bu, pengen betul? Nang daftar. Nek haji sek berat umroh. Ngono Bu. Insyaallah kan fadilah-fadilah mangke lek diundang meleh kapan-kapan. Niki kula tak bagi-bagi sarung cap. Oke. Ini malam ini spesial ada apa? Ada tambahan songkok. Jadi ini ada produksi songkok Abah Hanzah. Mana songkoknya? Ada songkoknya tadi mana? Mana tadi songkoknya? Coba saya pengen bentar. Ada enggak? Jadi ini ada temen yang produksi songkok. Itu insya Allah sebagian hasilnya nanti untuk pesantren, untuk anak-anak di pesantren kami. Tuh. Sama Bu. Oke, sekarang siapa ya yang tak tunjuk ya? Siapa ya yang tak tunjuk ya? Nah ini nomor berapa Mas? Nomor 8 tinggi 10, nomor 9 tinggi 10. Ini untuk orang-orang yang besar kepala ini Mas. Untuk yang kepalanya besar. Yang ini nomor 9 tinggi 10. Nomor 9 yang gede-gede, yang kecil enggak ada. Yang nomor 7 sama nomor 6. Yang merasa kepalanya besar maju. Coba yang ukuran songkoknya nomor 10. Ada enggak? Yang ukuran songkoknya nomor 10. Oh, dilihatin jenengan Bapak. Songkok 10 yang nomor 10. Oh, enggak ada. Ya udah. Rasa sedeng kok iki ternyata nomor 9 kok. Jenengan nomor 9 songkoknya. Ya udah maju nggih nomor 9. Coba kathik songkoke ya wis elek.
Nah, nggih. Mas, mik Mas. Jadi ini apa namanya diproduksi oleh Pondok Pesantren Sabilun Najah Simorejo Kanor Bojonegoro. Pesantren kami bekerja sama dengan nanti makhluk mau. Bekerja sama dengan ini Mas. Nuwun sewu. Monggo. Niki bekerja sama dengan pundi jenengan asline? Kebumen. Tepatnya Bandung Seruni. Mahakarya Cipta Indonesia, official songkok produksi Anwar Zahid. Ini songkok Anza. Bonusnya foto saya. Maksudnya di boxnya ini kan ada foto saya. Kok fotonya kurang bagus? Digantos mangken lho, Pak. Mboten. Pancene wonge ora bagus kok. Nggih. Insyaallah ini nanti sebagian hasilnya untuk pesantren kami. Bapak-bapak dengan memberi songkok Anza itu singkatannya Anwar Zahid. Berarti secara tidak langsung jenengan sudah ikut berdonasi untuk pesantren kami, terutama untuk anak-anak yatim di pesantren kami. Ini songkoknya keren, seringan kapas, tanpa kertas, bagus banget. Coba kita buktikan. Bapak PC-nya nomor berapa? Nun sewu, nggih matur suwun Mas ya. Cuma nggak boleh pelit kalau kerjasama dengan saya, nggak boleh pelit, nggak boleh medit. Kalau pelit medit mending kita putus, nggak usah kerjasama lagi. Tuh, ini saksine jamaah seluruh Indonesia, karena ini YouTube saya ini yang nonton bukan hanya di Cilacap saja, ini seluruh Indonesia ini penontonnya. Ini saksine wong sak Indonesia. Kapan sampeyan pelit? Aku paling ndak doyan sama orang pelit. Makanya ya mending kita putus kontrak aja daripada pelit. Jadi perusahaan sampean insya Allah akan berkembang, akan barokah. Nah, itu diantara bentuk ikhtiarnya adalah sedekah. Terus apalagi untuk anak-anak yatim, nggih Mas nggih? Nggih, insya Allah kalau prinsip itu jenengan pegang, Allah akan selalu menolong. Nggak ada kata rugi, nggak ada kata bangkrut dengan bersedekah. Jadi nanti sebagian keuntungan, sebagian hasil dari kerja di samping untuk gaji karyawan, wajib hukumnya jangan sampai karyawan gajinya telat. Beri upah sebelum keringatnya kering, dalam bahasa agama seperti itu. Sambil bersedekah. Dan ini beliau ini begitu silaturahim ke rumah, tahu kondisinya pesantren, kemudian menawarkan kepada kami nanti sebagian omset atau hasil dari penjualan songkok ini, entah satu songkok kita dikasih berapa itu rahasia ya. Yang penting sebagian hasilnya ya nanti untuk pesantren kami. Matur suwun, itu sekedar informasi. Ngoten Mas nggih? Mesti santak omomno wong didelok wong sak Indonesia. Ngono lho. Awas nanti kalau sudah wayai setor ya setor. Loh, karena sampai sekarang aku belum dimintai nomor rekening ya. Loh, ini setornya kemana? Nanti ada nomor rekening pesantren. Bukan untuk saya Bu. Kok nek saya insya Allah sudah ada jalan. Makanya aku tak rewangi sampai sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak pakai sarung mangga, gak bahaya ta. Wong sak Indonesia lo apal kabeh. Ngono ku yo kanggo anak-anak Bu, tak ewangi aku sampai inilah sarung mangga. Tak ewangi koyo ngene iki yo ana kontrakane yo demi anak-anak gitu loh. Wong sing gak paham iku ngaji apa dodolan sarung. Aku gak dodolan, aku bagi-bagi kok. Plus duit. Loh, duitku dhewe kuwi yang kita terus duit teko sarung mangga. Ora, duitku dhewe. Ya aku ya oleh bayaran teko sarung mangga. Loh, ngono ceritane. Bapak nun sewu paring asma sinten, Bapak? Pak Suwito. Pak Suwito, dalemipun
Pucung Kroya. Pucung Kroya. RT pinten? RT 29. RT 29. Wau sing dipangku sinten? Putrane. Putranipun. Niku sakniki sing mangku ibune. Nggih. Niku putra yang keberapa, Pak? Ketiga. Ketiga. Terakhir? Insyaallah, Jalan. Insyaallah. Insyaallah tesih wonten melih. Nggih, kelas pinten putrane sing terakhir niku? Kelas kali. Kelas kalih, nggih. Ya Allah, niki wau kula madosi bapak ingkang ukuran songkoknya nomor 9. Nggih. Songkok jenengan nomor 9. Nggih. Nuwun sewu, niku tumbase mulai tahun pinten? Nggih 5 pun tahun yang lalu, Pak. 5 tahun yang lalu, berarti wis waya ganti. Saniki kula paringi sarung songkok Anza Imperial, songkok tanpa kertas. Nah, iki apa wae iki tulisane. Ya mungkin diwaca piyambak wae. Pokoke enten fotone kula. Nah, hati-hati dengan barang tiruan. Nyaman, berkelas, karismatik. Iya. Ini coba nun sewu Bapak nggih. Nah, maksudnya songkok tanpa kertas itu dalamnya nggak ada kertasnya. Nah, jadi dalamnya itu pakai bahan yang kayak kualitas bagus-bagus itu. Nah, ini sebenarnya kelasnya sama kayak songkok-songkok yang udah bagus-bagus kayak yang saya pakai juga ini. Sama. Jadi bukti bahwa songkoknya bagus itu misalnya gini ya. Songkok ini dilipat-lipat kayak gini. Misal. Nah, ditekuk kayak gini ya. Ya, ini bukan sulap, bukan sihir. Nah, tapi dia nggak ngelipet, begitu dipakai tetap bagus. Nah, jadi dia nggak lencu. Itu cirinya songkok yang bagus. Jadi diuntel-untel, ditekuk, digulung, dia bisa balik lagi kayak gini. Tapi kalau songkok yang pakai kertas, dia digulung kayak gini, mesti pateng peletot. Nah, sekarang ini coba. Ini meskipun ditekuk-tekuk, dilipet-lipet, tetap bagus karena dia tanpa kertas gitu. Padahal aku belum pernah nyoba loh. Ya ini sama kayak yang saya pakai. Jadi meskipun dilipat kayak gini, dia tetap bagus. Ini kelebihannya songkok yang tanpa kertas, kelebihannya songkok Anza. Tepuk tangan dong, tepuk tangan. Nah, ini keren. Kayak songkoknya Pak Camat boleh coba tak lipat-lipat. Ya lencuang. Bukan Anza kok songkok jenengan. Punya Pak Kapolsek, punya Pak Babinsa bareng iku. Aku tahu itu kalau songkoknya pakai kertas. Bukan berarti aku mengatakan murah, ndak. Tapi kualitasnya kalah bagus sama yang ini. Bakul kecap ngono. Coba dipakai Bapak, ngapunten. Ini capnya dilepas napa mboten? Pakai mic. Capnya dilepas mboten? Mboten nggo kenang-kenangan. Ya, karena di dalam capnya ini juga ada foto saya, Bapak. Nah. Oh, nggih. Iya kan? Nggih. Nah. Coba bismillah. Resmian. Bismillah. Capek gak oleh dicopot. Nah, Bu, lihat Bu, bapaknya Bu. Ibunya langsung gini ya. Saya disoteng, Bu. Jempol Bu. Gimana Pak rasanya pakai songkok Anza? Nyaman. Nyaman gak bayar kok. Dan songkoknya baru. Itu tadi kan udah tak buktikan loh Pak. Lah ini aku tahu songkok jenengan, Masya Allah udah wayahe ganti nggih. Rupane sampai kaya ulune garangan. Dipakai ibadah, diusahakan yang bagus. Bajunya, sarungnya, kita menghadap Allah, diupayakan pakai yang bagus. Maaf Pak ya, saya bukan kok ngenyek, bukan. Kok niti viralno. Lho ki lho dilokno songkoke kaya ulune garangan ngono jarene. Ya memang kalau menurut ukuran untuk ibadah kita dianjurkan pakai yang bagus.
sesuai kemampuan kita. Lho Pak, iki coba lati kono nang ngene. Ya langsung lencu lho, lencu. Ngapunten Pak nggih. Ya Allah, sampai kaya ngene. Lho, teng pletot delok teng pletot. Karena ini pakai kertas gitu. Ngapunten Pak, niki rontok rusak Pak. Iki ra kenek dibalekno mesti lungset iki. Lungset karena dia pakai kertas gitu. Kalau Anza songkoknya ini ndak pakai kertas. Iki aku rame terima brand tok iki, sak marketinge iki. Yes, ini Bapak pangapunten. Nyaman mboten? Nyaman. Masya Allah, wan. Nyuwun sarung mboten? Nyuwun. Sak sarunge. Nggih. Engko sak kelambine barang iki engko suwe-suwe. Ayo, lek nyuwun sak sarunge saniki rukun Islam wonten pinten Bapak? Gangsal. Nomor sekawan? Anu haji apa? Salat, zakat, puasa. Zakat. Loh. Puasa ya. Ah, puasa. Grogi. Ya pun, alhamdulillah. Bapak insyaallah mugi-mugi saged istiqomah salate berjamaah. Amin. Ketara ahli jamaah. Nggih Bapak nggih? Amin. Maksudnya jamaah salat Jumat. Padha kalih kula. Mugi-mugi pokoke mantun kula paringi sarung cap mangga, jamaahe tambah cangkep. Amin. Nggih. Siap. Selawatan saged? Insyaallah sakit. Ayo cobi selawatan, cobi ayo. Yang gimana tadi? Sak kersane jenengan, ayo. Allahumma sholli wa sallim ala Persis pujian subuh no langgar pinggir omahku. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Nah, Anu Kang ya terus ada dama fil ilma isalatan fingil mingah piye? fil ilma Fi fil ilma fiil ngilma fi ilmillah fil ilmillah ada dama fi ilmillahi sholatan terus daimatan idawakum silahi bidawami mulkillahi baleni Allahumma sek sampai keselek-selek Allahumma sek mangke jenengan sering pireng niki pujian keng masjid nggih nggih enten siiran Jawane mboten nggih ngeten ayo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil millahi salatan daimatan idawa mulkillahi terus syair Jawane tombo ati tombo ati iku pon wonge rapal nggih sampun tak paringi sarung nggih sarungnya cap apa cap mangga nggih ayo kata-kata untuk sarung mangga kaya no TikTok kaya no YouTube ya, sarung mangga sarungnya orang Islam. Ya enggak, meskipun saudara kita yang beragama lain juga boleh pakai. Oh ini ya, ya. Nggih, diulang. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga adalah sarung kita semua. Lah, ngono. Ganti pakai sarung nek pengajian. Ya bukan berarti pakai celana ya elek, tapi nek sarung kan enak, praktis, elastis, isis wal gelis. Nah itu enaknya sarung apalagi ini gratis praktis, ekonomis, elastis, isis, gelis, gratis wes matur suwun Bapak top nggih apa njaluk sangu
Mboten usah sangu nggih. Wis matur suwun. Ngenteng. Lho mike. Wis entuk sarung, entuk kopiah, songkok, sak mik-mike arep digo mantuk. Nah, sekarang yang ukuran, duh Bapak, ini Bapak, boxnya Bapak, ada fotoku ya, ini bonusnya, foto saya Bapak, ini plastiknya nggih, nggih, pun. Nah, sekarang yang ukuran pecinya nomor 8, nomor 7 ada nomor 7 tak pakai aku, nggak ada, ini nomor 6, ini nomor 8, nomor 8. Ada yang ukuran pecinya nomor 8? Ini nomor 9 tinggi 9 tinggi 10. Nomor 8 yang ukuran pecinya nomor 8 ada? Vokalisnya ada? Ayo sini. Ayo sini. Sini. Enggak apa-apa. Ayo. Ayo Mas. Nggih, Masya Allah nggih. Ngapun dah kula niku ningali niki ya sampe. Lha ngene iki lek difoto, lihat Anwar Zahid sombong. Diajak salaman nggak mau. Mesti ngono, pas difoto mau klek, aku ngene iki ngene. Lihat itu angkuh ngono. Padahal aku pas nggak ngerti kalau dia mau ngajak saliman, aku pas nonton jam karena aku harus geser ke Adipala. Tapi nek wong sing nggak seneng, wis ngono ku senengane. Wong sing nggak senengane ngono kuwi. Di foto pas aku nyingkur dia, aku ngene, dia ngene, angkuh, sombong, mesti ngono iku. Hati-hati wong saiki netizen itu maha benar kok. Nggih? Namanya siapa Mas? Mas Ricky Fandi. Mas Ricky Fandi. Panggilannya Ricky? Saket Fandi, saket Ricky. Saket Ricky, saket Fandi. Namanya Ricky Fandi. Tasik sekolah? Boten. Kuliah? Boten. Dalamnya bundi? Kesugihan. Kesugihan? Nggih. Lho kuwi pinggire kemelaratan niku. Insyaallah. Sampun nikah? Sampun Alhamdulillah. Sampun kagungan putra? Dereng. Proses. Nggih. Pun hamil. Alhamdulillah nggih. Ketara iki manten nanya rambune. Dan alhamdulillah langsung dadi ketoke. Langsung dadi Mas Ricky. Alhamdulillah. Pun dangu derek grup. Alhamdulillah. Napa namanya grupnya? Manjing Syafa'ah. Manjing Syafa'ah. Sampun berapa tahun grup niki? 4 tahun. Alhamdulillah, mugi-mugi istiqomah. Amin ya. Terus tanggapannya aja larang-larang. Alhamdulillah, top. Seneng kula. Cobi niki kula enten hadiah kagem panjenengan. Soale ngapunten nggih niki waktune wis mepet. Wau jenengan ningali bapake ngagem peci niku apik ya? Nggih, saya. Apik, top. Peci Anza kok dilawan. Ini songkok Anza. Songkok tulisannya perak, Anza tulisannya emas. Ini gold and silver. Imperial, songkok tanpa kertas, nyaman, berkelas, karismatik. Insyaallah ini cocok dipakai dalam segala suasana. Anti kertas, enaknya seperti itu. Boleh dicoba Mas, takutnya nanti kan nggak pas. Bismillah. Ayo coba jenengan pakai sendiri ya. Bismillah. Gede ngono kok ukurannya kepalanya. Coba bismillah. Ini tingginya 9. Kalau punya bapaknya tadi tingginya 10. Ini nomor 8. Iya. Tepuk tangan. Asli tambah bagus jenengan. Asli tambah bagus. Cocok. Ayo saiki sholawatan dikit. Ayo. Sulu apa langsung sholawatan? Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Ayo. Atau nyanyi saja ya, nyanyi saja. Hah? Nyanyi lagu kematian. Astagfirullah. Bisa enggak? Boten.
Biasanya sholawatan nggih. Nggih. Monggo nggih ayo sholawatan ayo. Selawate Yuk. bagus tur. Ayo cepat. Ngawiti عطفة يا جيرة يا أهيل الجود والكرم أوحيل الجود والكرم Ampun, cekap matur suwun niki Mas Boke Mas. Tambah bagus sampean pakai pecinya Anza. Anggapan kuwi nyunggi aku. Sarungnya nggih. Sarung mangga. Ayo kata-kata. Sarung. sarung mangga, sarungnya istimewa. Nah, ayo lagi. Sarung mangga. Sarung mangga, Is- sarung istimewa, luar biasa. Apalagi isinya. Astagfirullah. Lah iya. Lah maksudnya isine iki lho. Sampean pikirane. Lah, pun. Pun matur suwun. Nggih. Top. Matur suwun Mas. Nggih, Nggih. Bun. Ya wis. Jaluk sangu ya wis. Nggih, Pak. Nggo ngopi sak kanca-kancamu. Masya Allah, alhamdulillah. Duh angel. Siki ditambahi konggone bose. 100. Alhamdulillah. 200. Alhamdulillah. Pak jenengan Lah mau ora diparingi kok. Iki ngene tok kei 300 kokean. Nggih. Ampun matur suwun Mas nggih, matur Matur suwun, suwun. Pak. Top nggih. Matur suwun nggih. Matur suwun sedaya kula nyuwun pangapunten sanget niki wektale sing mboten nyekapi. Ajane kula nggih pengen radi dangu tapi karena waktu tidak mengizinkan saestu kula nyuwun agungipun pangapunten. Bismillah. Mugi-mugi maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana khtim lana bil imani wal islami wa husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi